Кица зуда ялош ву со боху кхо. ТӀаккха суна цигахь хьарам хӀума хилийта ца лиара, амма сан дас-нанас а цигахь ловзар хӀоттор ду, артисташ кхойкхур бу, нускал массаьрна дӀа а гойтур ду. ТӀаккха сан царна дуьхьало ян йиш а яц, дуьхьал вала йиш а яц, тӀаккха ас хӀун дан деза боху. Иштта зуда ялочул а, зуда а ца ялош Ӏад Ӏан веза, и гур хьалха. Бисмилла. ХӀунда аьлча, ахь, масалан, ца ялайо аьлла хьо дуьхьал волу иштта меттехь, цара ма боххура. Цунах хьевзина, хьевзина хьуна дезарг хир ду. ТӀаккха хьо цаьрга хьарам хӀума де бохуш ма вац, наб муххале хьарам хӀума ма де бохуш ма вуй хьо цигахь. Хьайна ца лаьа ма боху хьарам хӀума хилийта. Хьайн дахар хьарам хӀуманна тӀера доладайта ца лаьа боху ахь. Цунах вай къасто деза кхузахь, масалан. ХӀинца сан хӀума дан йиш ма яций, сан дуьхьал вала йиш ма яций боху. Дуьхьал вала хьоьга цхьаммо ца боху. Амма мункар сацо дезий вайшинна? Сацо деза. Вон дерг вон ду, дика дерг дика ду аьлла дезий вай? Деза. Ткъа вайна юкъера боьхалла, яьржина йолу боьхалла ма хуьлу дӀаяккха хьовса дезий вай? Деза. Ткъа цундела царах цхьа некъаш яр бу, масалан. Цигахь, масалан, музыкаш ю, цигахь боьрша нах, зударий цхьаьна бу, цигахь къаьркъанаш хуьлу, цигахь эшарш хуьлу, цигахь артисташ хуьлу, цигахь халхарш хуьлу, зударий тӀелетта хӀуманаш вовшах хьалха хьийза а хьийзаш, масалан. Вай йижарий ма буй цигахь хьийзаш берш, масалан, боху. Ткъа цунах иза вай юхатоха деза аьлла, юхатоха деза. Иза ша ма-дарра Ӏаддитта йиш юй зударий кера дӀа а девлла, дукхачу хьолахь зударий хила и кегош берш. Дац шуна. И хьарам хӀума, хьарамчу хӀуманна тӀера вай дахар доладан йиш ю. Кегийчу нахе ду шуна муххале я къамел дуй. Къонахий хила безачохь къонахий хила беза. Тахана, масалан, хьан даьхнех, хьан машенах, хьан балхах гӀоьртина делахь, эр ма дарий ахь цаьрга дӀа. Эр а дара, и сацадан а хьожур вара хьо, масалан, боху. Цундела меттехь хьайн дахар ма дуй ахь долош дерг, иза а лардан деза. Цхьа шеко яц, хаза а ала деза, кӀеда а ала деза, хьан дай-наний ма дуй, муьтӀахь хила везаш ву, амма и муьтӀахь хилар Дала билгалдина ма дуй вайна. И муьтӀахь хилар Далла муьтӀахь волуш долу хӀуманна тӀехь муьтӀахь хила везаш ву. А Далла Ӏеса волуш долу хӀуманна тӀехь вай къинтӀера довла ала деза дай-нанига а дуй, масалан, вай аьтту бац аьлла. ХӀунда аьлча хьо вочу хӀуманна тӀехь царна цхьанна агӀор накъосталла дан йиш йолуш вац. Хьо цаьрга кечам беш болу хӀуманна тӀехь, иштта хир долчунна тӀехь хьо цхьанна агӀор царна накъосталла дан йиш йолуш вац. Цундела вай ма-дарра ала дезаш меттигаш хуьлу, вай боьхалла сацо езаш меттигаш хуьлу, хьарам-хьанал къасто дезаш меттигаш хуьлу, иза и куьйгахь, и хьан жоьпалла ма ду иза гур хьалха. Хьан жоьпалла ду иза, ахь цунах цхьа шеко яц жоп лур ду, хьан дас-нанас лучул хьалха ахь жоп лур ду, цундела хьо ву зуда ялош верг.